oro kwbangma borokni koimung tei swngmungrokni bagwi. Saimanya, salnwi saltham romwi Khumulwng rogo kwbangma rajnoitik uttopto eba khe political twi kwbangma incident rok wnglaijak. Ang bo oro tongya. Hai phano horo rogo sok paio. Karon sal phaikhe jotono jani samungo besto. Hwnkhe o issue rokno ang bo norok haino Facebook ya khe ba YouTube rogo nugo, news rogo nugo. To kubui kok, actually, amorok o tomungrok chini Tiprasani culture tongmani ya. O tomungrok chini Tiprasani culture tongmani ya. Abo chwng chwrai phuru rogo, buini ha rogo, buini haste rogo, eba khe buini dopha rokni thani se o tomungrok chwng nugwi phaimani. Phiyaba tini jibono uansugwi maya, amo hai tomungrok chini dopha bo phaiyani hinwi, eba khe chini haste bo o tomungrok solowano hinwi. Abo belai uanamani singsa, aborokno ang bektigoto ni wngwi khadukma tei selengma phunugo. To poila abono chini thani uansukthai kwlaio ebong uansukjaknai kok. Chwng janija jekunu political khlainani jotono rights tongo, jotono khlai mano. Er mane nwng tangwi ani BJP khlaiya, nwng tangwi ani CPM khlaiya, nwng tangwi ani Congress khlaiya, nwng tangwi ani Motha khlaiya hinwi khoroksano khoroksa yak sok lainani, khoroksa tai khoroksani property damage khlainani, destroy khainani abo chwngno rights riya. Abo chini thani rights kwrwino, kwrwi to kwrwino hai phano abo chini dopha, chini samung ya abo. Abo chwng bai mwchang ya. Karon belai khairokmani singsa. Political issue nwng kok sanani, rajnoitik khlainani abo nini bektigoto bepar. Kintu ani personal, nini personal twi kok salainani abo totally rajnoitik ni phatarni kok. To second, ang tini sanani muchungmani khe, tini tamoni bagwi o amchai rogo, Khumulwng amchai rogo tini abo hai incident wng tong, Takarjola ni simi romwi yango nini Khumulwng. Kintu phiyaba abo bebak Tiprasa belt. Aboni main reason khorok busu chajakno, khorok busu chajakya, abo ang nainani thangya. Phiyaba jeta bastob kok, jeta kubui kok, abono ang tini norok jotoni bwskangono sanai tisanai, tamo khe kwbangma borok bo tamo wnglai, tamo soklai, kirima singcha, uanama singcha, kwbangma borok phone khlaio. Kisa jotono norok hai bororok jotoni thani kwchang kwchang tong kwchang tongnani bagwi appeal khai di. Thik ase. Hai hinwi no tini no norok bai kwrwngo. Tripura rajyoni rajnoitik bhasha, Tripura rajyoni political language, abo sompurno songbidhanni phataro thangwi tongo turuk turuk. Sompurno songbidhanni phataro turuk turuk thangwi tongo. Tamoni bagwi o kok masa? Tini incident wngmani reason bo abono. Khoroksa khoroksa daityo prapto borok rajyoni prashasono achugwi uskanimulok dagimung open stage o saklaio. Mul karon kha bole abo. Tini je ei je incident wnglaimani karon. Uskanimulok bason rio. Are TTADC 2026 o nwng dokhol khlainai khlai di. Nini odhikar tongo. Tiprasano bahai khe convince khainai nini buddhi, nini rajnoitikgoto porikolpona, porikathamo bai nwng khlai di. O jagao tamo dorkar je nwng bason rinani, nwng khoroksa prosasonni daitto prapto borok. Nwng je o jaga basono tamwi sana nang, phonoknai, nainai, abo tamo basa. Ei je norok hai sinai nuknai kotor kolok rokni bagwino tini sadharon Tiprasa tini o lama thango. Aboni daitto sabo nanai tabuk? Ei je Tiprasarok khoroksa tai khoroksani party bai soklaikha, amo bai thaklailiya, khoroksa tai khoroksano bukha, tokkha, tankha, tai khoroksa nogo thangwi subai sukrup khlailaikha, aboni khotipuron sabo rinai tabuk? Nwng montri rinai na mukhyamantri rinai? Bomtwi jat rajnoitik nong abo? Second kok, jara ei je soklaimani jagao, bulaimani jagao, toklaimani jagao, tanlaimani jagao, butharlaimani jaga tongnai, involve tongnai, khajani takhuk bukhuk, norok thani ani koimung tongnai tini phung aisiri siri. Buini lathangwi kuno lab kwrwi. Buini lathangwi kuno lab kwrwi. Eisob rajnoitik netarokni kok khnawi, uskanimulok kok khnawi, sorini nijeni kamai chawi, sorini nijeni phan khibiwi, kolom twi sikraiwi, buini latha twiwi, nini tai khoroksa Tiprasani nok swbaiwi, tai khoroksani sompotti nosto khlaiwi, nini mungsa manthai kwrwi o jagao. Borongso nwng dukho mannai. Karon kolini papni logi logi hate hate kolini papni upojukto sasti mano. Ain keboni paijakya. Nwng tini buini nok sukrupkha, khoroksa neta montrini kok bai, nwng tini buini nogo thangwi buprak saprak khlaikha, khwnabo case khlaikha, khwnabo case khlainai, nwng romjaknai, abar naki buini nosto khlaina thangteno nwng phano bujagwi phai mano. Wngwi mano bwle omtwino gotna goti tong bwle. Kintu aphrugo sei neta montri phaiwi nini bihik bwsa pusi glak. Nini bobishyot thang kusungsani bagwi borok uansuk glak, srapchani bagwi se nini bagwi uansuk khe uansuknai. Nono hospital o tlangano. Rang riwani 5000, 10000. Aboni bara tam khainai ei neta montri rok? Nini bobishyotni bagwi uansuknai? Nini next generation, nini bihik bwsani bagwi uansuknai borok? To tamoni bagwi aborokni kok khnawi, sei uskanimulok kok khnawi nwng ang le aro kobor chanani ba? Tamo dorkar? Tini nwng obo hai khlai thangkha, khoroksano bukha, bo tini hospital o, khoroksano tankha, bo tini hospital o, nini mungo case FIR wngkha, tamo lab wngkha, bihik bwsa kharwi toniwi, nogo toniwi khar kharwi thuwi. Jibon saboni nosto wng? Nwng buini jibono bo nosto khaikhe nini jibon bo nosto wngkha ble. Abono uansuk di ta, tabuk 2025, five generation cholio. Aborokno buddhi o tubudi. Aro vote rinani ba somoi phaikhe nini hamjakma jaga nwng vote ridi. Ani hamjakma jaga ang vote rinai. Tai khoroksa bini hamjakma jaga bo vote rinai. Abo bai tamo wngkha ba? Er mane to nwng BJP khlaikha hinwi, nwng CPM Congress khlaikha hinwi, er mane je nwng tai khoroksa party ni borokno thangwi bunani abo nini odhikar kwrwi ble. Jara kuchuk kotoro tongnai, beremo tongnai, montri mondol bistarok, montri mondol rogo tongnai, norokni rajnoitik language bo, norok topic bo, norok changing khainani dorkar, changing khaidi. Bomtwi bason abo. Bomtwi message. Are rajniti khlainai kwbangma basa tong ble, kok tong ble. Sadi da Tiprasa elaka o unnoto kwrwi, chwng unnoto khlai tongo, unnoto khlainai. Tiprasani education rights no chwng bahai khe develop khainai, aborok se salai di. Harmani bong basono tanglainai, nailainai, swpraklainai. Omo sara bong rajnoitik basa kwrwi. Tini snam di norok. Sable khoroksa montri tamo wnglai thwis tong ari, are nwng obhibhabok, nwng BJP ni montri ya, nwng BJP ni mukhyamantri ya, sara Tripura rajyoni nagorik rokni obhibhabok nwng. Nwng ba peacefully khlai kok bason rina tongmani, jotoni thani abedon tongna nangmani, ei walai bulai ta wngdi. Bomtwi jat kok nini abo, ছাড়া হবে না, দেখা হবে, প্রতিশোধ, প্রতিরোধ। Arpore loge loge grenade riwi nwng buini party bai soknai. Bomtwi jat montri, bomtwi jat mukhyamantri norok. Tabo sakai ang hamya. Ang norokni dusmoni ya. Ebong ang bo uansukya je ani dusmoni norok hinwi. Dusmoni wngkha bwle tomung sitra, uansukmani hamya. Bukhuktwi nokhongmani o words abo hamya. Abo se dusmon, abo bai se dusmon ang. Bektigoto norok bai kuno ani dusmon kwrwi. Jara BJP khlai tongnai, Motha khlai tongnai, CPM khlai tongnai, Congress khlai tongnai, jatri pot party khlai tongnai Tiprasa siklarokni thanio ang obono tini ani koimung tongnai. Khoroksa tai khoroksani uskani mulok kok bai uttejona wngthai kwrwi chwng. Chwng chini future, chini bobishyotno ma naharnani nango. Aro somoi rimani slai nini bektigoto jibonno somoi ridi. Nini bwsa bwtwini bobishyot kebo naiglak. Nwngno ma naina nangnai. Nini nok nukhungni chintadhara kebo khlaiglak. Nwngno khlaina nangnai. Kintu buini uskani manwi, nwng je buini latha wngwi, togo, buo, sopreo, sogo khlaimani, oboni pap nwng nangnai. Loss saboni wngnai, nini wngnai. Sei neta montri rokni wnglak. Sei uskani mulok bwkha hamya neta montri rok wnglak. Second kok uansuk di. Norok busuk ratwi uansuk nai saimaya. Ang kha khlai hai phano sara Tripura rajyoni Tiprasa gyan guni sikkito somajni borok thani o. Tini communist 25 bosor pore 2018 khomota harimani pore Buini bwsa CPM khlailiya, communist khlailiya. Haino hai ma sao, 2018 o 25 bosor khomota tongmani pore, 2018 o ei CPM rok khomota harimani pore, tini buini bwsarok joto man sai man thangkha, CPM khlai lab kwrwi kha. Kintu Tiprasani tini opposition leader hinjak manma bai tini para para thangwi uskani mulok kok sawi tongo. Buini bwsano sejawi kok thaisa bono bason kwrwi borokni bo. Tamo hwnkhe khe bubagra, tamo hwnkhe bubagra, lamani rojong bubagra khai. Karon bubagra tongsa jibono borok rajnitik, borokni platform no tai sokriyo khlai manliya. Naisuk di da, nahawi bichar khlai di da. Hai, ani logi CPM khlainai rok, even mukhyamantri chai thanai, bo khai tamwi prochar khaiya, ang khai tamwi prochar khainai. Abo borokni bokhorokni uansukmani jaga kwrwi. Chini harungo bulai toklai totong. Buini area o harungo, buini bwsarok tongmani area o walai bulai totong. Walai bulai khe tabuk nini ani Tiprasa elaka o se. Mai to masaya no masaya, lama to kwrwi no kwrwi, twi to kwrwi no kwrwi. Bwsa bwtwi lekha pora khlainani bagwi para o school kaham kaisa mung de tong. Je kormochari rang puisa gwnang bagan bebsayi malik, borok hwnkhe town o thangwi nijini bwsano phwrwngo. Tai baki khai 100 ni bisingo tai 95% khai borok porinai, bong bwsa bwtwi ni khai jibon kwrwi. Abo twi uansuk lai di ta. Buini borok to pot kotor joton slai. Bini ta uansukmani phaiya. Abar bini kok bai uskani manwi se nwng para phai Tiprasa bario phai kok kotor kotor bason rio. Ridi ba nini bason. Kintu tamoni bagwi nwng uskani mulok bason rina nang? Chini bagwi Manik Saha tongo, nainai, kebono phiyokya. Protisud nanai, protibad khainai. Nwng hai borokni bukhukrok amo hai kokrok mwchangya bwle, hinkhe bo o chwrairok tamo wngnai ba? Snamni tabuk nwng. Bo sudra tini bini bobisot, o je deranai, bujaknai, tokjaknai bobisot nwng snamnani nini khomota tongma, nwng mwtai de. Thangan ta camera 10-15 khan chagoi hospital o 5000 riwani rang 10,000 riwano. Oson bara nwng tam rinai. Tongma to rajniti surungkha norok. Bomtwi de rajniti nong obo. Omoni nongno class khlai, nong rajnoitik neta rok. Lachimani hine kicha phano kwrwi diba norok sorio. Nong giyano lachimani phaiya de. Hari bujak hangke ani Tiprasa bujaknai. Ang tini khwnabo. Bono tini lama kasoi bo khe ang khana bini lama tei himna nangnai, thana nangnai, o hati o ang thana nango, ani bihik, ani bwsa thana nango, ha? Abo giyano phaiya de norokni? Jara uskani mulok kok sanai rok, snamni tabuk obo. Ei je incident bejal koto koto wngmani, jara nok subaijak kha, jara tanjak kha, lama kasui, chwrai kaham kaham, aborok to khoroksa tai khoroksano sara jibonni bagwi ta bwkha hamya wngnai. Aboni dai nwng tongnai, nwng montri tongnai, nwng mukhyamantri tongnai. Takhurok bukhurok chwng uansukna dorkar. Karon chwngno to kwbangma line, kwbangma source twino divide khlaikha. Aswk din, aswk sal. Chwng chawi phainani nairwrwk, chapjak rwrwk, bui chwngno sukruk maya hwnkha khe, o chini bisingtwino chwngno bisriwi sukrugo, subaio, sukrubo, pisaro chwngno. Abono uansukna dorkar. Khoroksa mukhyamantri ni statement no khna bwle norok miyan sikang dino. Tamo saka bo? Ha? Abo ki bini mukhyamantri ni daitto? Khoroksa rajyoni mukhyamantri, rajyoni obhibhabok, boba both side no boss khlainani bagwi se kok sanani dorkar. Amo kwrwi bwle? Aboni loge loge phaichauka kwbangma neta montri rok. Tamo dialogue rikha? Protishud. Nabai kha de protishud tabuk? Nabai ya kho de? Kintu ei je norokni kok bai norokni uskani bai khoroksa tai khoroksa Tiprasa rok bulai lai tong, borokni jibon kusungsa je bibokto wngmani, jibon kusungsa je borok tai thang kusungsa je borok naisuklai manliya tei hamai manlaiya wngmani, iyabo nwng swnamnani khomota tong. Tai bara kok saliya takhurok bukhurok. Ani kok khai omo se norok thani appeal tongnai, ang obo se norok thani koimung kobomung tongnai. Rajnoitik sabo busudra twi khlaikha ang obo naina dorkar kwrwi. Political sabo ni busudra twi obhigota tong abo obo naina dorkar kwrwi. Nwng tamo party khlai ang obo naina dorkar kwrwi. Phiyaba ani kok hwnkha khe nwng buini kok bai nini elaka, nini parani borok bai nwng walai bulai wngwi bwthar laiwi nini mungsa manani kwrwi. Nini mungsa manthai kwrwi. Buini kok bai, neta montrini kok bai nini parao nwng nijini mama, dara, kaka bai nwng walai laiwi, bulai laiwi, bwtha laiwi, nok soksa laiwi, party office hori laiwi abo nini mungsa mung o jaga phol manthai kwrwi. Abar nwng to nini takhukno bukha, nini takhukno nwng bwtharkha, bini nok subaikha, norok to tai jibon kusungsa hamai manglak bwle? Hade hamlaino ba norokni bwkha? Norok to jibon kusungsa tabuk para kaisa bwkha hamlaiya wng tongnai. Kintu uskani saboni, ei je kotor kotor kolok kolok uskani bason, bo ki nini sara jibon, nini bobishyot, nini bwsa bwtwi, nini nok nukhung hamnani ki bo sara jibon nono ki rinai? I kokno wansuknani chwng protekta Tiprasani dorkar tabuk. Tamo hinkhe walai lai. Tamo hinkhe party office sok lai. Wade war nono party office khap khap. Rajnoitik ba buddhi bai se wngnani dorkar. Rajnoitik ba kok bai se wngnani dorkar. Rajnoitik ba luku hamkraini bisingtwi se wngnani dorkar. Ma? Kolkata rogo se nukmani. Kolkata rokni news se nukmani cherai phuru simi o. Bulaio, toklaio. Khoroksa mukhyamantri wngkha hwnkhe tai khoroksa mukhyamantri jail wngo, ma tongya, ani party phaikhe nini party rajyo yakarwi ma thangnai. Abo buini desh o buini rajyo o se nukmani bwle. Tabo o rajyo wngkha khe jotoni sikang sago solokha Tiprasani sago. Homa, ani pi phano wngra thung, ani kakani bwsa phano wngra thung. Tai si sini lailiyo. Bo Motha se khlaio, bo BJP se khlaio, bo CPM Congress se khlaio, aro se mention. Amaro belai chaya. Tabo hospital o kwlaijak. Je news o nukmani mote. Tamo khlainai ba o montri rok? Thangnai nainai nono hospital o. Bandi oi kok sanai. Nini o bwsak samani bekereng baimani, talka o tanjakmani, bokhorok o tanjakmani, helmet phatiri tanjakmani, abo ki nini logi logi hamwi de thangno? Duku to nung se mano bole. Duku to ang se mano bole. Karon chwng khasiya. Oi thangla swprakna hwnkhe no, ebre di, di, di. Khnaslap se maya. Nini nok subaijak kha. Ani nok subai phika nwng. Abo ki o neta montri phaikha matro nini nokni manwi khunwi joto mani kepleng kepleng de bwchai thangbai no ba? Kaham milik de wngno ba? O manwi kaisa kaisa painani phurugo, nok nukhung kaisa swnamnani phurugo, nini tamo porishrom tongkhana? Busurati nini kolom twi kwrai khana? Hingke tamole dorkar ba nwng buini kok khwnani, buini latha wngnani? To please, rangchakni Tiprasarok norokni thani o ani khulumung, kobokmung obono. Rajnoitik jesa party jekunu borok khlai mano. Hai hinwi je nwng ei je politician, rajnoitik bid rokni bo kwbangma doroner, kwbangma rokomni, kwbangma rokomer borokni bo rajnoitik system tongo. Uskani rinai, danga phwnangnai, homo khlainai, kintu chwng aro yapri seka hwnkhe ani future, ani bobishyot kaham de wngnai, hamya de wngnai, i kokno uansukdi. Wai baya, wai brwi ya, wai baya, wai dok ya, wai sni uansukdi, abo hai jagao yapri semani sikang. Tini nini ani bagwi kaham nai hwnkhe sei mukhyamantri rok obo hai khlai mane kok statement riwi maya. Are chini bokhorogo chwng uansuknani dorkar. Abon sao ta chini bubagra ba. Nono ano bahai khe sikaknai, nono ano bahai khe kaglai rinai, nono ano bahai khe thungnai, amo to borokni tinini ya. Borok to kusung kusung uansukjak o kokno. Are 2026 o ADC election wngnai. Participant khlainani nini odhikar, tai khoroksa party ni odhikar, tai khoroksa party ni odhikar, tai dolsa party ni odhikar, tai dalsa party ni odhikar tongo. Je painai bo sorkar khlainai tamo wngkha ba? To tabuk nwng khoroksa neta twtwi bahai khlaiwi nwng uskani riwi borokno ei bibranto o khiklai tonikha ba? Nwng khoroksa montri no bahai khe ei uskani riwi nwng tabuk Tiprasano ei bibranto o khiklai toni? Nwng ki mwchangjak kha? Na naithokjak kha? Omo hai rajnoitik khlainani chini jora yakho tabuk. Omtwi rajnoitik khlaina bo chini dorkar kwrwi. Bui hinkhe develop business khomotani bagwi bui rajnoitik khlaio. Chini rajnoitik hinkhe takhurok bukhurok chwng poila nwng CPIM khlai di, Congress khlai di, BJP khlai di, Motha khlai di, Amra Bangali khlai di, jesa party khlai di, ang dorkar kwrwi. Tobe chini rajnoitik ni prothom yaphang strategy wngkha bole, chini point wngkha bole, chini odhikar, land rights, education, finance, tei kwbangma. Aborok hwnkhe khub chini important. Hwnkhe buini to land rights bo dorkar kwrwi, buini rights already je songbidhano tongo, je aino tongo, borok to abono upobhog khlai tongo. To borok tai kwtal khai ano land rights rinani wngthong hinwi borok to slogan riwi rajniti khaina nangya. Borok to tai borokni language ni bagwi andolon khlainani nangya. Norok moito tong saimaya, 2007 o ei je Amra Bangali dol, 2007 o kaisa deputation rwo only rajyo sorkarni thani o, je protekta office o Bangla script bai swinani wngthong notice board hinwi. Norok moito tongkho saimaya. 2007 ni simi bo borok bo rajnoitik khlaikha, pola bo swlai laikha, abole ang saimaya. Kintu swlai laikha, khlai laikha. Kintu o kokrokno moito tong saimaya norok. 2007 o ei je Amra Bangali dol, tokhonkar aphuruni je rajyo sorkar thani deputation rwlaio, Tripura rajyoni joto office adaloto signboard o, notice board o joto mane Bangla bai, Bangla script bai swinani wngthong. Swikha bole. Swikha bole ek bosor kwrwng liya. 2000, sorry, ek bosor ni pore, 2009 ni simi hwnkhe keno sara Tripura ni joto office adalot ni signboard rok tamo thangkha, omuk phana BDO TCS grade 1. To risika T, donte so risika C, A, donte so. TCS. Swijak bole tabuk naina ba, ang ki gob desa. Kintu nini ani hingkha kai, 5 bosor niya, 10 bosor phano andolon khlai di. O kokno no chwng poila jekono rajnoitik khlaimani sikang uansuknani dorkar. Are, ani mani kok, ang tamo bai swinai, amoni permission ni bagwi se nini thani, ang khe, mane, chwng buini thani o deputation riwi ma tongna nangkho. Ani chuchu, ani nana, 14 gusti je jaga o tongo chai thangmani, o jagani pattani bagwi simi se, o jagani land allotment ni bagwi se tabuk andolon khlaina nang tongkho. Nwng ang tamo rajniti khainai? Tamo rajniti khainai nwng ang? Aboni sikang rajnoitiko yapri sema sikang abono bokhorogo chopdi. Arpore rajnoitik khlaidi. Dorkar kwrwi, i position o, i jagao phaiwi nwng tabuk oro walai bulai wngnani kun dorkar kwrwi. Bomtwisa rajnoitik wana, mane, chabai manliya hai se. Buiba chini bokhorogo, chini bokhorokno bom tom khukurwi nawi, manwi hamya bom tomo dabo, chwng hai yango mwsalaio, bulailaio, toklaio, bas. Naisuklai se malailiya. Jonojati Morcha no Tipra Mothani masa musu naisuk maya. Tipra Mothani neta rokno, Tipra Mothani party office, Jonojati Morcha rok naisuk manliya. Khub naithoka. Baksa chajak glak ano o kok samani. Nwng le busu rati giyani, nwng aswk giyani dai tongkha ba hinwi hinano. Ang kebono giyan rinani thangya. Jara walai bulai wngnai, o takhuk bukhuk tai omohai thinking twi tongnai takhuk bukhuk rokni thani se ani o koimung. Ang kuno neta, kuno leader no ang giyan rinani thangya, dedicate bo khlai kok saya aro. Kintu ja sao, jeta bastob goti lai thangmani no se sao ang. To osuno wngthung, hambai, chwng peacefully tong kwchang tongmani bisingtwi, chini andolon no chwng jari toninai, karon chini hope khoroksani thani se, abo wngkha Bubagra. Bubagra kwchang kwchang tong kwchang hamjago. Nini violence, bulai toklai bwthalai bo abono naiya. Bo abono chwngno phwrwngo. Chwng omohai khlaino chwng chini future ni bagwi, chini thinang ni bagwi, chini rights ni bagwi chwng andolon khlainai. Aswkno norok thani kobongmung yapharo, ang haino hai tei bisa chikonsa appeal tongphinai. Joto Tiprasani thani wngthung bo CPM, Congress, BJP, Tipra Motha. Chwng amo hai phatar bororokni kok bai, borokni buddhi bai, borokni uskanimulok kok bai chwng khoroksa tai khoroksano naisle laiwi, bulai laiwi, toklai laiwi, sompotti damage khlai lainani abo belai chini bagwi thinango chumui kosom hai phaimani hai kwlaio. To chwng abono khibi laiwi uansukmung kahamni bisingtwi chwng je jani mansak, jani interested tamo tong rajnoitik bodol, nwng